Lumen temporis non misericordiam sentit. Nam omnia detergit a memoria hominis, quae non culta et conservata sunt. Si volumus ut scientiae et artes conservatae utiliores in vita quotidiana fiant, novae generationes illas denuo occupare debent et in sua potestate habere. Homines studio antiquitatis excitati quotannis in eventu Athenis Finlandiae conveniunt in urbe Jyväskylä. In hoc programmate visuali breviter eventus principales festivitatis repetimus, qui inter alia in ecclesiis orthodoxicis, in universitate, in archivo provinciali fiebant. Elikkä tässä on niinku vähän purettu tätä kirjaa ja pesty alusta muutamia arkkuja. Eli tässä on ollut semmoinen tapaus, että esimerkiksi tämä arkku on pesty vesiperusteella. Kaikki muutkin arkit on käyty paikkaamalla läpi ja sieltä irtoniput on ollut. Confident duci. Ego te ad vitam redemi. Tu novas didicisti linguas, me qui post laudare potes. Ego enim te reformavi, meo sanguine ipse lavi. Alleluia. Ego quamquam peccata feci, sic oro me caelesti iungam, gratia magna me extulit, me qui Iesus carus servavit, velut ad caelum secundum eam, ubi carus ipse exspectat. Ego peccati cum pessima, fugio ad te nunc venire, gratia mihi nullam mereo, ne a peccata me comporto, tu, Iesu, me purgavisti me, tuo sanguine redemisti. Tu, Iesu, me purgavisti me, tuo sanguine redemisti. Lumen temporis non misericordiam novit. Abhinc annum fieri potuit, ut cum latinista internationaliter notissimo Erico Palmén colloqueremur, sed hodie illius reminisci solum possumus, eius hereditatem tueri eamque in generationes futuris transferre. Mysteria omnia et omnem scientiam. Custos eventus minister rerum culturalium et athleticarum dixit in sua salutatione inter alia. Thema septimanae Athenis Finlandiae hoc anno Russia electa est. Haec festivitas unius septimanae quinquies instituitur. Septimana culturalis electione terrae et thematis visitatoribus potestatem sui generis hereditatis culturalis Byzantiacae et artis iconicae cognoscendae praebet. Cultura moderna et lingua Russica etiam magni momenti in programmate sunt. Meta Finniae continenter est densas et latas bilaterales relationes cum Russia corroborare. Cooperatione possumus alteri ab alteris multum discere metasque communes. Omnia bona fausta felicia eventui exopto omnibusque participantibus septimanam cognitionis et experientiae plenam. Thema principale festivitatis Athenis Finlandiae anni 2013 sunt Germania et civitates Hanseaticae. Musica modulatoris Toni Edelmann earum expositionem commitatur. Es war, als hätt der Himmel die Erde still geküsst, dass sie im Blütenschimmel von ihm nur träumen müsst. Die Luft ging durch die Felder, die Ähren bockten satt. Es rauschten leis die Wälder, so sternklar war die Nacht. Vos ergo in festivitatem Athenis Finlandiae anni 2013 cordialiter beneveniatis. Pueri quoque, spes nostra tota, vos quoque invitant.